November tarik 1 ahi jeh in, nabonchauvin Kut chibai kahin bol uve. Madang iman u toh kilou hih jongle, tuni Chavang Kut ahin, kei jong Chavang Kut nia houbuh tina Pathen belkhom a Pathen but ding iti nauva chu, kei jong houin kai a gache a hung kikhan panpan chu kahin. M Songgil a jong Kuki nampi taona KNT a lamkai ho makaina a, nampin Pathen butna tuni khoa hi inei u ahin. Keima tah vang kagalha jou tapon. Ajeh chu dammona buhsi khusi in eiphai. Kanaptui alungin, kei jong kaha lal lheh jengin. Hijeh chun kache jou pon, hijongle kavangpha in, nilhah lama neokham kahung oldohna ahin, houbuh a, houin a kikhopna chu gapang kahin. Gel ding chun mi alhom lheh in houin sunga kikhom jong. Hijongle lamkhat a kagel dan hin, kum dang madang a mi tampipi, mi asang asang a ikikhop ho sangin jong Pathen lungchang tongkha jo intin, Pathen lunglhai jonte tia kagelna chan jong aumin. Ajeh chu madangin, jukut tia seiliu jong ium jiu ahin. Hitabang tah chu khalah le eltelna a ina man jiu Kut nikho chu ana hin. Tuni hin, hon lhom chacha hijongleu hen Pathen ibelnauva houin kai ho chun mi atamjo chun akigelin, Kut madanga, ipi ham, night program ti ho vela mi thanop thei dan ho. Asun hijongle chu ithanom thouvin na. Hitabanga ithanopna ho chu igel a ingaito le chun tuni houin sunga Kut ahi toh lhon a taona mankhom ding itina hin igel a chu thunoh bou tam jeh a iman theilou jeh in mi tampi jong lunggel kisih intin, hitabang kin gon joh hi ithanop diu ham ti jong chu neokhat lunggel jong kana nei a, hiti puma jong chu houin kagache ahin. Gel sangin jong, lunglutnau akimu be pon, ponna aumin. Hiche chungchang a hin neokhat, ken jong houlimna chomcha kahin nei nom ahin, achaina lam le, iti sei ding ham, kasam hoisao thu jong neokhat nan seiyuvin, hiche jong chu kan donbut ding ahin. I Chavang Kut mandan u velvet u hite, ti hi tunin kadeisah in. Kala sung hi bung thum sung chu kasim ahile, Pakai thusah a thilpha thilse hi suhgel ahi e, tin aseiyin. Pathen tahsan a, Pathen houte ihiuvin, hatchungnung Pathen houte ihiuvin. Thilse hihen lang thilpha hijongle aman asosah nom nom chu asosah thei ahi toh lhon in, kala in kicheh tah in thilpha thilse Pakai thusah a soh ahi tin ihilchen uvin. Ahin, Isaiah bung 1 sung chu isim kit ahile, na Kut man u, lhathah Kut nabol ho, kathei chim behseh in pohgih dan in kahe tin jong, Bible a chun Isaiah themgao kam sunga kicheh tah in Pathen chun ana phongin, Israel te ho chun Kut iti ana man u ham ti vang chu eihon ihepouvin, amavang, Pathen chu Israel te Kut manna chunga chun alunglhai poi ti chu kimuchen thei ahi. Athusei a chun a, tuhin Kuki ten Kut imannauva hin hung lut leu hen, Pathen chu alunglhai nadem i Kut manna hova? Toh kakhilha dih dih a mipa lam ho, numei ho, jukham a um ho, Pathen alunglhai dem Kuki te Kut imannauva? Chu hi lunga hin ana kipuna jin, hitichun, ei, mimol pen ban akipunat jeh ahile chun, ijat hama, pastor ho lhacha ho, Pakai lhacha ho chun pohnatna tamtah ana nei ding chu katahsan in Chavang Kut hoa. Tukum in man theilou nauva hin kageldoh khat aumin. Chemcha hi amol teng le, jah theilou, man theilou ahi teng chule, thikheng pa chun meilhum sunga ago ama, an thah khet a, an tui kit a chu, an nolhim le man thei soh kit ji ahi. Hiti gol chun Kuki te Kut man hi Pakai a dingin lah thei ahi tapon. Hijeh a chu ipi ham, thih meilhum sunga kigo tabanga chu, tunia hi Ikut nitah uva hi gentheina tamtah ithonau chan jong um ahi. Hijeh chun kigel phau hitin, Meitei te chun Kuki te tha chimit ding ahi ti jongle, nam khat a isem uva hi Pathen ahin, amahon itha chimit lou diu ahi. Kasei nom chu kut in man kit diu ahi. Pathen in masanga kut imanna ho adeilou jeh a hitobang suhgimna eipeh u ahin, isungse nau ahi bouvin. Hijeh chun phat hung chen tin, in man kit diu ahi. Hijeh chun kanam mite, alen a pat aneo gei, ikut man u chu Pathen lunglhaina ahi theina dingin, tunin ibonchan kut in man kit tengule, Pathen lunglhaina a gache a, Pathen lunglhaina a kutna galha cheh dingin Pakai minin katep nom uvin ahi. Hiti chu tuchung kut chungchanga chomcha kahung houlimna hintin. Tun comment hi kasim jingin YouTube kan lha cheng le hin comment hoa katam mu loi jong hintin, tulai sung hi namul kiche lhah le chun phante, nakilom poi, ahilou le ipi ipi ti nasei uvin. Ka oimo pouvin, nahon nei ngailut jeh uva nasei u ahi tin kala in. Kakipah thotho in, ingailu lou chun kon, namul kiche lhah in, nahiti e ati lou ding ahi. Hichun comment in bol ho jouse chunga kipa thu kasei in. Ajeh chu kajinu ngaitah in jong eilungset lou le asei lou ding ahin, kajinun jong kiche lhah le chun pha ding atia ning kitalpi khat ahi e. Achung chon in jani Sunday chun Thingkangphai, kaumna lui, Lamka kahung lhun masatna pen Thingkangphai a chun kikhom dingin eihin kou uvin. Hiche eihin kounauva chun a pastor pau chun lemna thu asei in, Pu Ngamlal, Pastor Ngamlal in, Assam kihoisau thu jong chu neokhat hin sei le ti jong chu ahin jaosah in. Kei jong chun neokhat kasei in, hiche kahoilona kaseina a chun, ken jong tekah le Pathen thua kaman nomna a chun, eiho hi avel vel a pengthah dingin i um jiuvin. Khatvei kapenthah ahitai ti jongle penthah kit ngai ti ho hi i um uvin. Hiche chu hithei lou ding ahi. Pathen in alim le mel lou a isem u ahin. Pathen in ama lim le mel lou a isem nau chu eihon jong ipohdoh u ngai. Pathen in van le leiset hung um hen atile um jeng, tuni chana man thei ahi. Pathen in van le leiset hung um hen atile athah a sem kitna umlou ahi. Khatvei Pathen in asei chu asei ahi. Alim le mel lou a isem u ahi jeh in, kei jong chun pohnatna jal a mithi ho kivuidoh tokah a, kamul kavo lou ding ahi kati pa chu, tuni chana hi nahon ijat nasei uva, ka inkoten ijat nasei uva ngai chi, khatvei kaseidoh thu jong chu gentheina tamtah kathohpi ahi. Ijeh inem itile thuchih Proverb sung chu kasim ahile, min asei ahinpi a athipi thei ahi, ati ahi. Hijeh chun thusei ichih thei diu, akiseidoh thu ho chu ihinpi, ithipi ngapchat a pan ilah ding hi katep nom uvin ahi. Tunin ngaito hite kasopite ho. Hiche video ve kanam mipite ho, phatah tah a igel diu chu, tutah a jong hi munga vuidoh lou mi phasahpi um ahi ti hi ihetsau ahi. Amavang koi khat insunga chu lhung ding ahin, koi tabang khat insunga chu lhung lou maithei. Hijongle nam khat thisan khat ihinauva chun, ei jong insung mi khat munga um dinga igel chun, iti an kineh diham, iti lungmong diham, vuidoh lou a um ahi. Mi chu lei toh kichutbeh ahile suhmilna jong um thei ahi. Tua ijat ham khat a pohnatna insung mi tamtah um ho hi, iti chu kageldoh a kangaito ji ahile chun, kasam kan theida koma umin, hiche sam kahoina ahin, ipi nasei u ham, numei ho pottho dan hi kati chu, isop jongle tema gotalou, masang toh kilou lou ahi. Ken kihoisahna kahoi jong ahipon, kasam jong hichan a pha khapon. Hitia hi pohnatna khat a kahoi ahi jeh chun, katheida komin thu nansei koma um jongle, muk langa thi ho, kivuidoh lou ho, insung mi ho pohnat ding chu kagel ji tengle, ken katheida, ahiloule ken ajan hah e kati ho hi imacha hilouva, hitia chu insung mi tamtah hi lunggim ahi. Hiche ho pohnatna chu kataona jong himai hen o katia, hitia hiche kahoi ahin, nahetthem uva, neingailut cheh diu kakinem Hichun kihoisahna le kieltalsahna, ahiloule ipi ti sei ding ham, nahsah mona a kahoi hilou ahi. Hichun hethem uvin lang, neimu cheng ule, neivetda diu le, ahiloule ipi ti sei ding ham, neiphona diu hijalouvin, athi ho vuidoh a um theina ding pa hi taona geldoh jing un. Hiche kasam le kanemul ho a hi kataona kapoh a, hitia chu kei jong kisugim kahi jeh in kasopite ho, nahon jong neimu teng ule vetdana man hilouvin, ngailutna mel in neimu jouvin lang, mithi ho geldoh jiuvin na. athi ho geldoh u tin, taonan insung mite ho jong kop u hitin, mithite insung ahin chule, agangthei lama Pathen in lampi ahin gona vuidoh a um theina ding hi, hatah in taonan kop u hite ti jong hi, achainan kasei nom in ahi. Kut man dan, achesa kum ho a iman dan ho vel vet u hitin chule kasam hoi jong hi, ipi ham, nei ngailutna diuva, ahilouleh ipi ham, mithi ho igeldoh theina diuva, taona ikop theina, taona ihat theina diuva, chomcha kahin sei hin, Thangkhu jong eimudoh tan. Thangmin ho jong eimudoh tai. Kipa ume, video alhunga neivetpi jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule, video neina vetpi jing uvin lang, damsela ikimuto kah laiseuva, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.